Sanare makutta long amadi tunggon paiduna. Nga pharuraga Sandhyaya changlakle haiduna mayumda karakle. Magi nupa birasu lau yengba chatluraga mayumda halaklame. Sanare mafi marol hongtoknaba kanna hotnari. Bira magi nupibu kaurae. Sanare! Sanare! Nangbu tarabro! Sanare magi nupana kauribadu taraduna imungdagi. Kari haige! Kari su haidine. Ay nangbu udabududa kaurakpane. Ho ay si dalaye kadayda sujate. Bira Sanare bu yamna nungsije. Mana halakpa khuding Sanare bu udaba Lairemdaba yade. Sanare na sumadu khanduna phana achinba lairagasu. Magi nupa halakpa matam yauri hairabadi. Magi thabak kaya huntoktuna chelakani. Sanare leikhum tairaba mafi marol adu hongtokpa loiraduna. Mau amana Sandhyaya changba matamda tawgadaba thabaksing adu loishile. Sanare magi nupada onsinduna. Kaidaurage sum phamduna lairabadi. Khungkhul hamtoknuba tawbirarodana. Hamadabni. Wamankre ngasidi. Adunane ngahakta pothage tawbani. Adudi ai chakhum changnanaba tawrurage. Hoi. Ado ngasidi nangbu nga kyam pharake. As yam pharakteda. Hawjiki ngaro oibadi yagana. Yonbadi yararoi. Nongmugi daw haibaduni. Ngasigi ngaro bu konarabadi yare. Chalo. Chak thongnanaba tawruro. Sanare magi nupana haibagi matung inna chakhum changduna chak thongnanaba langli. Bira makhong makhut hamba loiraduna magi nupigi manakta changlai. Kari enjang oina thonge. Saugri amane paknam amaga oina tawsile. Phare. Thuna thong. Ai chak sulam labani. Sanare chak thuna thongnanaba hotnajai. Sanare bira mayum panba chahi ahum mari hairakli adubu mamita macha amata uba phangjadri. Sanare nongala duna nga phaba chatnanaba amuk honare. Sanare khula sida ahal kharaga adum chatuna nga phaduna mapuroibagi mateng pangnanaba hotnajabani. Bira nasu loishilakpa aduda Sanare na. Laudubu khayam walige. Aisu yaungna suge haibasu nangna yade tawriba. Phana kuire nangna lauda chalakliba matamase. Ha. Laudi loi. Masidi ta chauhangi leiba khara habo chase na haire. Adu chaluge tawbani. Kayam kuirakadawriba adudi. Kuiroida ayamba nate. Asumna wari sanariba asida Sanaregi khongbu adu Sanarebu thongaldagi kaurae. Sanare! Loirabrani nangbo. Laoni thengkrani ne. Bira thongalda kauribadu taraduna. Ini khoina nangbu kaure. Sanare mokhangda tunggol adu kina. Lae ini. Bira magi nupina pugadaba pot adu sumana paibiduna. Lao puna thosi. Aisu chalagi. Nangana halo ko. Sanare magi nupana hairibadugi maram khangna nokfe tawna. Halake. Nga amata phadrabasu nganna hekta haladabani. Aniduna thorakpadu ubada. Haima. Bira. Nangbu. Nga phaba lake hairibrane. Nateda ine. Aidi ta chauhangi leibak hablugadabani. Ihe. Aidi Sanaregi pot puthorakpasida nangsu laagena hairirana khalluraba. Sum punna thokpasida aina paibiragena purakpanida. Ahal amana amuk hairai. Aikhoi birana Sanarebu wakinina pakhatchabasidi karida hangurani. Mayamadu noknai birada yengduna birana. Adudi ini khoisu chatpiruro aisu chatlurage. Sanaregi khongbu ado patamna kumtharai. Ahal amana ngasidi pata chatlagumse makha thangba labuklom asida oina khong asangba ama lei hai. Aduda ngayam lei haine adu oina pharurase hairami. Ahal amana kamdogano ne. Thaina ne angang pokpada irakpa natraga chahi phadana siba angang khaigi phumbalam pak macha ama leibado aduda nimi. Sanare makhoina hainariba wadu tabada masa pumba tu chungni. Ine adomdadi chatlagumsida talle. Aikhoina hana phabaduda adum phase. Hey angaubi aina lambi khangnaba sumchamna takpani aduda natene. O adubo oirabadi phai. Aidi kaidaki adumainga palakpaduda kizadana talurabani. Ahal amana amo memja nangi mafamdu chakumsida madu tallida. Haima kaisu tawrui kaidawege aikoi asuk yamna yamisidi kuina long kholakadabasu natabasibu kaidawege noiba. Adu oirabasune madugi mafamdo ai pukning irumlumdeda. Kaisu tawruise aikhoina nugtigi pata sumkumbaduda pata nga amta leitre. Aduna mafam kharasu sinsi kaidawge.
mayamdo memchana ngamduna mana hairiba khong aduda laklame. Khong aduda nupa ani amaso khoi chopadu uraduna memchana tu misu khoi chopisini. Ahal amana nupa ani adu khoi choplibadu changsinduna yenglubada. Haima, sidi nga yam phaina. Memchana haibadu chumledana. Sanare masu ahal aduna haiba aduda adum yaduna makhoi khong aduda long khonba haurakle. Mayam adu nga su yamna phanare. Sanare na asum long kholakpada magi long aduda angangi khongbi ama khupi amaga magi long aduda yaure. Sanare kiba amadi ngakna sanare makhuta pairiba long adu thadaduna pakhatna laure. Ima mayam du sanare tamna changsinduna kaidore sanare kari thengnarabage. Sanare kibana wangangba ngamdre. Ahal amana aduk sanare bu agi nanganda nanthabiduna se kaisu tawrisi ini da hayo kaidorage. Sanare gi pakhatpadu khara pharaduna ine aigi luhungsida angangi makhut amaga khong amaga yauri. Memchana karino ne hairisibo ase haiduna sanare mana hundokiba long adu khulladuna kari yawi haina yengba aduda karisu yawramdaba duda karisu yawdena nangi wakhal oirinida. Ahal amana amu ngasai wa khara hainakibaduda oirinida. Sanare makhoi mayam aduna adumna haibaduda magi long adu lawduna yengbada karisu yawramdri. Aigi wakhal oiraba zala aina ukibadudi tasengmanida. Memchana sanare gi matawduda phare se karisu oirambo imausidi nga su khara pharabanina ne ngasidi yumda hanarasi. Ase haina duna mayam aduna han makai hanba matam adudagi ngantana mayumda halaknare. Sanare mana thengnarakpa adusu masada ningjing mangjing tawduna inung nungaijadre. Sanare hanagi hanagu magi tawfum thokpa adu adum tawrame. Mawamagi mathau adubu sanare matam kuina mamitta macha uba phangjadabadu handakti ikang khangudana sanare mirolaklame. Sanare ne mironba adu birasu aduki matik haraurame. Makhoi anigi macha ujaba phangnani khanduna sanare bu mapan phawba thokhandana yamna kupna senajarame. Matamgi matung ina sanare makum matha surakle. Sanare masa nungaite haiduna hiptuna leirame. Bira sanare ude haiduna mabu thirae. Sanare di tumthakiba aduna birana kauribadu taramde. Bira sanare gi phamung tana changlaktuna sanare ne tumlibadu uraduna haima aina ngasai makai kaurisidi madi kaya da nungaina tumlamlibana se tumasano ase hairamlaga bira sanare bu fi adu chingkhat piramduna chakhumlomda changlakle. Chakse ai thongbiragi ma warani loiraga hodopiragi. Bira magi nupina tumba hawalaklaga chak chana naba haiduna chakhumda chak thonglame. Bira na chak thongliba adu khanghaudana khonjela mataraklame. Kaidobu yaurjano Bira khonjela do magi nupigi ni khanduna chensilaklame. Bira na yengba matamda sanare masa adu humangna pungluptuna mamit aduda mapi sinthaduna leirame. Bira magi nupigi mataw aduda pakhatna sanare kaidorage nasadu su humangna loire. Sanare wa amta ngangdana mamittagi mapita mak sintharaklame. Bira sanare bu tapna phathabiduna hanglai. Sanare kaidorage aingonda hayuse kaisu khanganu. Sanare pakhatna magi nupada wari liba haurai. Aigi hujiki mangda ichasina aibu machet setuna charame. Aikhoi inigi ichase kaisu phaba oigadaba mandi. Ngasida nate asumna aina orise aibu mani yam wahalle. Bira sanare na lirakliba wari aduda karisu thausadana kaisu tawrisi nangna bangkhada khanjinna tawribani. Nate hangse mayamga man manade hai khiba matoina pawi hai phatine dumna haiganu ibani gi icha han hoigadoribani. Sanare ma angang ase hek mironbada mayamga iman manadaba ama adum tawi. Bira magi thabak subu chakhibadagi halaktri. Sanare masa wai sangdaba aduga mapuroiba laklaga chak chana naba haiduna kanna hotnajari. Tanja aside khanghaudana nongsu kana churakle sanare magi nupabu halakte haiduna nungsa thiri. Sanare na mangonda larten ama thaladuna magi nupabu halakpa ngairingaida khanghaudana sawu mama magi masada phauruklame. Kanano sanare ase hairaga magi akoibadu ko yengi kanamata leiba udabaduda karinune aigi wakhana oiridrani siba. Asumna khalingai tanja asida sanare gi mamangda amuksu tap launa i amuk tarai. Sanare idu ubada
Ima! Sanare mana famliba fan adudagi onthai. Kainu ni ngasisiba. Manakta lairiba larten ado amuk lekhatuna yengba kanda. Haujikta taramba I ado amuk karimata lairamdre. Ina tedana sidi. Sidi Chingmi. Hegi wakhal oiramba tari. Sanare jangsin duna yengbada I oiramdabaduda nongsu lepte. Matam asum thengjilakle. Kaidoba yaurajana. Asuk thenglisiba halaktrisiba. Asumna nongmada tawdabani. Sanare ngaihak ngairamlaga imung changduna phamungda oina laikre. Sanare bira ngaibada ngaihak tumthakre. Birana thong thinduna. Sanare! Sanare! Ai laeni he thong hang toroni nangbo. Sanare mapuroibana kawbudu taraduna hawgatuna thong hangre. Kaidaurage asuk thengai sidi. Ha, thabak loibabudi kuirabani. Nongsi sum chusalakpasidane. Hanglaga hange na haina dum leibadada. Sunghang hangdabadagi cholabasu cholasanuna ai laabani. Aidi nongga chubasida halaktabasida nungsaga thiruri. Hayengdagi ngana halaknaba tawragi. Adu nangbu chaga charabo. Chadri aidi nangaibada ngahaksu tumuri. Lao adudi chathorasi. Adugane tumnanaba tawrurasi. Asi haiduna bira chakhumda changduna chak chananaba sem sakre. Sanare madi masa adu ihai hainade. Bira lakjingaida thokiba adu tamge khanbusu ngamde. Sanare madi chak adu ningthina chadre. Masa nungaite haina hawgatkre. Bira su chaba thakpa loiraduna tumlage haina phamungda changbada Sanare na yamna nungaitana leiba aduda. Kaidaurage nangbo. Nasadu yam ngamdana urini nangbo. Sanare tambana phare khanduna thokriba adu loina tamle. Birana no fet tawduna. Nang sidiba othok yamna ngal. Ai leitabaduna nangna pangkhana khanjinbo orini. Ai hayingdagidine ngana halagi. Se tumu. Asumna Sanare bu themjinbiduna tumhankre. Sanare ngaihak leiraga. Ima! Hagulo! Chasilao! Sanare yam hainingdana. Kadaida chache hairibano ichana haibabo. Ima! Aikhoigi lebamdani. Kadaidano nangna lebam hairisiba. Ima! Aikhoi angang mayamgi sanabamdani. Sanare machana haibadu tana machagi matung inare aduga machaduna hairiba mafam adu yauraga machaduna. Ima! Nangsida leiramu ko ai chana na balorake. Ase hairamlaga angang adu mayamna lapna sanariba aduda changsinkre. Aduga angang aduna mi makhut ama charaduna masa pumba ina pumtaitai thorei. Sanare madu ubada. Abema, nangdi kaidorage? Kainu nana charidubo? Angang aduna noktuna mana chariba mi makhut adu mamada piduna. Se ima, nangsu chawo yam hawi. Sanare machadugi matawadu kibana masa pumba humangna pumchotuna wangangba thokta niktuna lei. Macha aduna asum changsilaktuna. Se ima chawo se. Sanare wangangba thokta mangak haiduna charoi hai. Angang aduna mana piribadu chaw haiba yadaba aduda sauna. Aina pirisi chaw haiba yadjudi nangboina soidana chagani. Asi haiduna angang aduna akibagi saklon lauduna Sanare tamna changsilakpaduda Sanare kina khanghaudana kanna laurei. Sanare na mangda lauba asi taibang mangphaunare. Mana kanna lauba aduda birana. Sanare, kaidorage? Se, hawgolo se. Sanare masa pumba humangna punglubluble. Sanare kina birada yengduna kablai. Birana Sanare bu konsinbiduna. Kaidorage nangbo? Ningthina tumo yadro. Sanare kapna. Ay am kire. Kasu tawrisi. Ay leisidi. Wakhaladu sirana na khanba mali. Kasu tawrisi. Ay khoigi chase. Karino masoidana tawgadaba mali. Ay bu yang wahali. Ay lebam khangdre. Nangna pukhanda khanjine aduna phataba haigana. Ibanigi ichase taibang pharokadabu sukui jabani. Se hitharo se thengi. Asumna birana Sanare na haiba khuding adum yeithatuna adum phathabi. Asumna sumtoishilakpasida bira Sanare tumthakraba phawba phanakduna tumba yadre. Magi nupi na toina haijilakpa aduda ma mathanda khalai. Haishu haibani. Ai jasibu kari thoklagaba. Mana asumna tawraklabadi. Sanare na asumna tawraklibase phanadi kui. Asumna amukta tawdabani. Kamdawni shiri. Bira wakhal mawon khali. Ma tumthabasu sugya yadre. Phare.
Hayeng taibang phauruklaga kari thoklagaba haibado yengba taredana. Asumna khanduna Bira tumba themduna tumthakre. Nongalaga Sanare imungi thabak loisilai. Bira su nongmugi suraga chaba kaubana magi thabak adu chatnanabagi damak loisilai. Sanare ai chalukhige ningthina lairamuko ai nganna halake. Asi hairamlaga Bira chatkre. Sanare ma sutumina leiba nungaiti haina sumang aduda horiba napi sing adu phoiduna le. Sanare na napi phoiba aduda memchana. Haima nangdi thabaka suriba. Ini lairo. Yam kana suba nateda. Sum leiba nungaiti na tawbani. Phai phai yamna kana natrabadi. Nasa yangna nabani. Kharadi dum tawba phai. Phai mangona nga hakpham silao. Sanare gi matung inaduna memcha changlai. Ai sunanga unadaba kuiri. Nang suna sawai sangkidabadagi longkon basu thorakidre. Hoine. Ai sumana chatlano na haibaduda adum chatre. Ado ini khoidi loina chaliba natro. Asumna ngai hawari sanaraga Sanaraina yamna khangningna. Ine ai wamta hange. Sanaraina yamna lushanba mawong aduda memcha su pakhalap tawna. Kaidawragi imawbo hango. Sanarai magi masada tawriba pumba amata chithadana tamjarai. Memcha su masa su nungaidabaga matam kuinaga angang yaudaba aduda khanghaudana yaurakpaduda tawribani khanduna noktuna hairai. Angaubiye adugi bukari oini haibage kari oiraboi haina khalure aidi pakhalure dana. Ine aigi sibu hera adugi bo angangdu nupi oige tawri adugi tawribani. Mahausana nupi dine khara adum waba hele nupadagi adune kaishu khalunu imausidi. Nacha nupi masak phajabi ama poklaga loiredana. Asumna Sanaraina mangonda ahin khuding tumbada wakiba masada kihalliba wari singado mingonda hegliba sida kanana su thawoina thausarude. Mahusani khanduna masu mayamna adum haibaduda misu tawnaramgani haina khandokle. Matamdi asum nangsilaktuna Sanare macha phangjagadawre. Sanaraina maibiga mayok naringai tanja sida khanghaudana akibagi saklon taraba nong akhak arau loinana nonglei nungsit kaya pairaktuna pumamam sinkre. Bira nungsa thiraduna is kari matau kobagi hojikta ingan ngana leiba si pumamam sinkre ne. Bira mangonda isor khurumduna lairiba sida maibina thoraktuna Bira nachanupi masak matau phajabi ama phangli yengu launi nangbo. Asumna hairakpa sida Bira matam kuina mamita macha urudraba mahak haraubana ngamkhai laikhidre. Machagi masaktu thuna uninglaktu chensille. Aduga macha adu yengbada aduki matik phajabana ngaklami. Ish aigi jasidi asuk phajaba. Mayam adu nokne Birana macha bu nungsina pambibadu ubada magi mataw aduda ahalamana. Bira sidaidi nachanupi ama phanglabanina Sanare bu thina tawba hawraklani do. Mayam walawna noi angang adusu mayamna nokpaduda pokpuda ngairiba mana nokfet tawrakpaduda maya hawbadu ure Birana. Ine angang asidi maya hawraga poklena. Mayam aduna angang aduda koishinduna yengne. Aduga maibina hai Bira nangi nachanupi se araiba oirodawri. Asumna pokpuda maya hawraga pokpase faragadi malem sinba thungna maming legadawribani. Phatragana ne yamna phatabani cheksiluko. Mayam aduna Biragi macha poklakpada maya hawrai. Asumna panghaida haine aduga masak phajabadasu haine angangsigi phajaba nungshiba asida mipum khuding na ngaune. Mana pumnamak sumkhre ngaihakta kangde angang asibu yengba lakliba khul asigi mina. Bira maso achat awokna magi machagi phajabadugi wari sanaba aduda chawthokjaba poklai. Nongmusu Birana labuktagi karakpada nupa amana hai Bira nangbu labuk chaluribrane. Autada lau chaluribani. Ibo nangna karakliba asi ngandingali he nacha masak phajabaduda ngahakta phawba lauda leiba ngamdrabrane nangba. Bira wahaiduda nokje haisu haibani nangi nachadu araiba oirodawri hei phajabada khulsida nangi nachagi warida ngaidene. Bira tasengna ma machabu ngaihakta udabada leiba ngamjade aduna laudagi ngana karaklibani. Sanaraina macha adubu mabuk pithaktuna leiba aduda Bira nofet tawna chaglaktuna icha masak phajabi pokjabagi thungalan mangamdre he. Sanarai su machagi phajabada mabu mirolingaida tawkhiba adu loina kawkhibani. Machagi nungsibada pungsum sumki. Sanarai su Biragi mawong aduda nokjaduna kanana kari hairagine
Achat awok mi pumnamaknine aina haidro aigi ichadi araiba oiroi haidana ine memchana so angang ase nupi oine hairambani adusu chumme asumna matai manaw adu nungaiba manglan kaya sakatuna leiri numidang oiraktuna chak ising chananaba haina birana sanare gi kanna hotnajari se nangi se sida leire chatho sari ngai sida bira macha nungsibadugi mamani khanduna sanare bu hena nungsina luna tawje sanare macha anawba chenbaga thirakliba chak mayam adu loina hek chare chak pukham mangai hak aduda chabaduda birana hari aduk yamna chaba chahakpu miku phadana loina hek chaida sanare noktuna sifaba okjibani aina chariba sidi mi ani gi charini adunane yamna chaba taba hoine chau ado hapako hariro yareda hayeng oina khara hena charagi phare adudi nang pothana bong tawroko ai amuk chak chana naba tawrukige ase hairam laga bira chakhumda magi chana naba amuk langli sanare gi manakta tumliba angang aduna hawatuna bira lakpra haina yengi aduga amuksu sanare bu tumlabra haina su yengi sanare madi tumtharame imasidi tumena angang aduna sanare gi mathakta kakhatpa haurakle birana karino mama kholthokna thambaduda angang aduna bira laklaboi ningduna amukum thakre ngaihaga muk leiraga tapna amuk hogalai handak amuksu sanare na linglakpa aduga mapa chanaduna amuksu karisu tawdaba saduna tumthakre angang ase leifam khangdre ai mi chaningbana loi masigi nupa se su yauna aina loina charade othokna hawkranida ai pukse loina thallagani asumna khanduna leibasida bira magi mathau loiduna sanare gi manakta changlaktuna sanare tumthakiduna mana kawbudu taramde tumla malene macha se phawba ningthina yengdine se bira manakta mafi ichai chaiduna tumduna leiriba macha adubu mafi sembiduna se sida tumuko ichadi masak phajariba mabukna marol ama phariba bira macha adubu ngai hak pamduna nushina nanbiduna sanare gi manakta ningthina tumhalle bira masu ayuk anganbadagi thabak surubanina mironga leijadabagi imungi thabak mayam asibu loishinmane monga hek tainabaga mahak tumthakre angang aduna bira tumlabra haina amu hawatuna yenglai hindakti soidana ai nupi sibu charagi asi khanduna sanare gi mathak aduda amu ka khalakle angang aduna ka khalakpaduda manakta leiriba ising adu haidokre angang adu su pakhatna ising haidokpaduda tumsinakre amu bira ising aduna haidorakpa aduda magi mai phawraktuna mangonda thenglakpada mikap thoraktuna haima ising asi makusina thengbada haido malene tumliba sanare bu mikap thokini haina tapna loishinduna amuk tumthare asum tawna numit asidi angang asina sanare bu kari su tawba ngam hodre nongan badagi di angang asibu yengba lakpa mayamna ngai hakta phawba mana tawningdibadu pangthokpa ngamde angang asina ngai hak phawba kandana mina yengba lakpa asida aina puklamliba sidi kanana su ude aina saraktana asida changlakpa mi khudingmak loina chagani ko angang ase mana chaningliba pamliba adudi fangdaba aduda yamna sawningame adubu mana khaliba wakhal adudi kanana su uba nate numi yungkhalakpa aduda mi lakpasu khara lepnakre biraso mapanda thabak loishinduna lei angang asina ai tanja asida mabu hekta charage sanare maso hiptuna leiba mi leitaba tanja dadi hekta tummi angang asina mi lakpra haifet yengduna sanare gi mathakta kakhatuna mangak mapa aduda non tharai bira thong hangtoktuna khanghaudana changlakpaduda angang adu kumthaba nang hodre birana angang aduna tawribadu uraduna karino tawrisire sanare nangbu tabro angang sina tawribasibu nangbu khangdabro sanare mikap thoraktuna kaidawrage makoi anina wari sanariba aduda angang aduna kapsilaktuna sanare angang adubu themnanaba lakne ngaiha kaplamaka tokre bira sanare gi manakta phamduna mana tawribadu tamlame sanare na hera nangsu pokpo phawba kuijibani angang asinabu adumai karam tawramdoino bira mana hairiba wa aduda sanare na thajaramde bira na chingnana sanare maibini ijase pharagadi yam phani phatragadi yam pharoi hairame ai angang asigi mawung ase chingnaba sum phawre sanare biragi wahaiduda saurapna kaino angang asina kaidawrambagino mawung tadaba wado khit ngangbigana
Aiga adum laiminaribani kaisu tawdiye asumna birana ngangliba aduda sanaraina amuk yaithatle bira mabukningda khale phai ai horendi tumdana mana kari tawba haibadu yenglage asi khanduna bira numit taba ngaiduna laikre birana sanarai bu chak ngana pija thoktuna maso sanarai gi mangda thaduna sanarai bu sangduna laikre bira tumsinaduna lai angang ase hogatuna bira tumlabra yenglai makhoi loina tumkre ai chadabana khagongnari ngasidi ai soidana charagani ase haiduna angang aduna sanare gi mathakta ka khalakpa ado birana tumsina ba saduna lone yengduna lai aina khaliba se chumledana angang ase afaba oiroi dori ase khanduna kari tawba haina adum yengle angang aduna sanare gi ngaksamda chikkadabagi nonthaba aduda bira hogatuna angang adubu taplauna phare khangbra nang afaba angang nate ase haiduna birana angang adubu phurai aduga angang adu kana kablakpa aduda sanare makeup thore birana tawrumliba mataw aduda karina tawriduba angang adudabu adumna tawba haunabra bira angang aduna sanare mangonda tawriba adu lirame sanare angang aduna adumna tawramgani haiba sungtha thajadre bira mana thajadaba mataw aduda sanare aisu icha asibu nungsiba khangi adubu nangna angang ase mirolingi da haikiba mayam ado chungla khadori angang ase afaba nate sanare mapuroi kanna haibaduda phari hayeng nongalaga nang makha thangbada leiba maibado kauraga amukta yenghalase hojikpu mabu karamna phatti haino hudokdoino asumna makhoi ani wari sanaduna ahing adumade tumdana nonganba ngaire angang aduna makhoina sariba wari adudi loina taduna yamna saurami phai aina ngambra noina ngambra yengani aina hayengi numita soidana chagani ase haiduna angang asina su achengba tanja ngaiduna laikre bira nongaladuna maiba unaba chatnanaba tawrai sanare nang tumdana cheksina leiramuko sanare su hoi haiduna leihori ngayak leiraga angang adu yamna kablagre sanare macha kawbanina yamna sunungsijai matam kuinagi matungda fangjabani sanare na angang adubu mabuk pithakke haina pamkhalakpada angang aduna sanare bu kanna chiklammi sanare kanna lawi adubu kana tade angang aduna chiklibado lauthoknaba hotnaba aduda ngamdre angang aduna asum chiklaktuna sanare gyan mangduna taduna leire haina ningjaba pumba loina thungli makhoi laktinge asida ipuk ase penanaba charage ase haiduna sanare bu machet setuna chaba hauragli sanare gi masadagi chentharakpa I aduna mangol yauragli bira maibaga loinana lakpada mangol aduda tariba I adu uduna kadaidagi inune sina bira si haiduna imung tamna changsinkre angang aduna sanare bu hingna hingsaduna leiramba aduda bira saubuna mai hokre bira akoibaduda yenglai phaklangda nga aduna leiriba thang adu lokthokduna angang adubu khudak aduda matup kai maiba aduna khambaga nanghodre bira magi mitmangda machagi akakpa masa amadi magi nungsijarabi sanareina siduna tabadu ubada mahakablae aigi punsi sida thogliba sibu karina batam kuina imitta icha amata uba phangjadabado phangle khanduna kayada harauruba madugi mahiro ngasi aina phangliba se asumna birana sauningba aduna mang thaduna angang adubu hatkre mama macha punna hongnabi matung inna sanarai di mai thaduna loisile aduga angang aduna chapu amada haptuna angang mayam amagi phumpham aduda phumlami